chapter 35, verse 1. And God said to Jacob, Arise, go up to Bethel, and dwell there, and make there an altar to God, that appeared to you when you fled from the face of Esau your brother. Chapitre 35. Et Dieu dit à Jacob, Lève-toi, monte à Bethel, et demeure Y, et fais-y un autel au Dieu qui t'apparut lorsque tu fuyais de devant Ésaü, ton frère. Then Jacob said to his household, and to all that were with him, Put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments. Alors Jacob dit à sa famille, et à tous ceux qui étaient avec lui, ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, et purifiez-vous, et changez de vêtements, and let us rise, and go up to Bethel, and I will make there an altar to God, who answered me in the day of my distress, and was with me in the way which I went. Et levons-nous, et montons à Bethel, et j'y ferai un autel au Dieu qui m'a répondu au jour de ma détresse, et qui a été avec moi pendant mon voyage. And they gave to Jacob all the strange gods which were in their hand, and all their earrings which were in their ears, and Jacob hid them under the oak which was by Shem. Alors ils donnèrent à Jacob tous les dieux étrangers qu'ils avaient, et les anneaux qui étaient à leurs oreilles, et Jacob les enterra sous le chêne qui était près de Sichem. And they journeyed, and the terror of God was on the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. Ensuite ils partirent, et Dieu frappa de terreur les villes qui étaient autour d'eux, et ils ne poursuivirent point les fils de Jacob. So Jacob came to Luth, which is in the land of Canaan, that is, Bethel, he and all the people that were with him. Et Jacob vint à Luz, qui est au pays de Canaan, c'est Bethel, lui et tout le peuple qui était avec lui. And he built there an altar, and called the place El Bethel, because their God appeared to him, when he fled from the face of his brother. Et il bâtit un autel, et il appela ce lieu El Bethel, Dieu de Bethel, car c'est là que Dieu lui était apparu, lorsqu'il fuyait de devant son frère. But Deborah Rebekah nurse died, and she was buried beneath Bethel under an oak, and the name of it was called Elon Bakuth. Et Déborah, nourrice de Rebecca, mourut, et elle fut ensevelie au-dessous de Bethel, sous le chêne, qu'on appela Allon Bakuth, chêne des pleurs. And God appeared to Jacob again, when he came out of Padan Aram, and blessed him. Et Dieu apparut encore à Jacob, lorsqu'il venait de Padan Aram, et il le bénit. And God said to him, Your name is Jacob, your name shall not be called any more Jacob, but Israel shall be your name. And he called his name Israel. Et Dieu lui dit, Ton nom est Jacob, tu ne seras plus appelé Jacob, mais Israël sera ton nom. Et il lui donna le nom d'Israël. And God said to him, I am God Almighty, be fruitful and multiply, a nation and a company of nations shall be of you, and kings shall come out of your loins. Et Dieu lui dit, Je suis le Dieu Tout-Puissant, augmente et multiplie. Une nation, même une multitude de nations naîtront de toi. Des rois sortiront de tes reins. And the land which I gave Abraham and Isaac, to you I will give it, and to your seed after you will I give the land. Et je te donnerai le pays que j'ai donné à Abraham et à Isaac, et je donnerai ce pays à ta postérité après toi. And God went up from him in the place where he talked with him. Et Dieu remonta d'avec lui, du lieu où il lui avait parlé. And Jacob set up a pillar in the place where he talked with him, even a pillar of stone. And he poured a drink offering thereon, and he poured oil thereon. Et Jacob dressa un monument au lieu où il lui avait parlé, un monument de pierre, et il fit dessus une aspersion, et versa de l'huile. And Jacob called the name of the place where God spoke with him, Bethel. Et Jacob appela le lieu où Dieu lui avait parlé, Bethel, maison de Dieu. And they journeyed from Bethel, and there was but a little way to come to Ephrath, and Rachel travailed, and she had hard labor. Et ils partirent de Bethel,
Et il y avait encore un espace de pays pour arriver à Ephrate, lorsque Rachel enfanta, et elle eut beaucoup de peine à accoucher. And it came to pass, when she was in hard labour, that the midwife said to her, Fear not, you shall have this son also. Et comme elle avait beaucoup de peine à accoucher, la sage-femme lui dit, Ne crains point, car tu as encore un fils. And it came to pass, as her soul was in departing, for she died, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin. Et comme elle rendait l'âme, car elle mourut, elle le nomma Benoni, fils de ma douleur. Mais son père l'appela Benjamin, fils de la droite. And Rachel died, and it was buried in the way to Ephrath, which is Bethlehem. Rachel mourut donc, et fut ensevelie au chemin d'Éphrate, qui est Bethléem. And Jacob set a pillar in her grave, that is the pillar of Rachel, grave to this day. Et Jacob dresse un monument sur sa tombe, c'est le monument de la tombe de Rachel, qui subsiste encore aujourd'hui. And Israel journeyed, and spread his tent beyond the tower of Edar. Puis Israël partit, et il dressa sa tente au-delà de Migdal Eder, autour du troupeau. And it came to pass, when Israel dwelt in that land, that Reuben went and lay with Bilhah his father, concubine, and Israel heard it. Now the sons of Jacob were 12. Et il arriva, pendant qu'Israël demeurait dans ce pays-là, que Ruben vint et coucha avec Bilha, concubine de son père, et Israël l'apprit. Or, Jacob avait 12 fils. The sons of Leah, Reuben, Jacob, firstborn, and Simeon, and Levi, and Judah, and Issachar, and Zebulun. Les fils de Léa, Ruben, premier-né de Jacob, Siméon, Lévi, Judas, Issachar et Zabulon. The sons of Rachel, Joseph, and Benjamin. Les fils de Rachel, Joseph et Benjamin. And the sons of Bilhah, Rachel, handmaid, Dan, and Naphtali. Les fils de Bilha, servante de Rachel, Dan et Nephtali. And the sons of Zilpah, Leah, handmaid, Gad, and Asher. These are the sons of Jacob, which were born to him in Paddan Aram. Et les fils de Zilp, servante de Léa, Gad et Assé. Ce sont là les fils de Jacob, qui lui naquirent à Paddan Aram. And Jacob came to Isaac his father to Mamre, to the city of Arba, which is Hebron, where Abraham and Isaac sojourned. Et Jacob vint vers Isaac son père, à Mamré, à Kirjath Arba, qui est Hébron, où avaient séjourné Abraham et Isaac. And the days of Isaac were 180 years. Et les jours d'Isaac furent de 180 ans. And Isaac gave up the ghost, and died, and was gathered to his people, being old and full of days. And his sons Esau and Jacob buried him. Et Isaac expira et mourut, et fut recueilli vers ses peuples, âgés et rassasiés de jours, et Ésaü et Jacob, ses fils, l'ensevelirent.